Russian lovers, selamat malam Russian lovers. Today I'm going to, actually tomorrow I'm going to make bubur kacang hijau, so green bean porridge, recipe from my mom. So tonight I'm going to soak my green bean. So here, this is green bean. We are going to soak, but try not to use lots of water because we are going to use coconut milk. This coconut soy milk, and also we use red bean in a can. No need to soak, but if you use red bean not in a can, then you have to soak or maybe boil. Udah ada to soak. Oke, kalau pakai yang kacang yang udah ready seperti ini, kacang merahnya nggak perlu direndam lagi, ini kan udah masak ya, ini already beku. Nah, yang ini enggak, kita harus rendam, tapi airnya sedikit aja. So this one you have to wash first before you soak into water. Before I already washed this one, so I already soaked into water. Now I'm going to cover. Sekarang kita akan tutup. Jadi sebelum direndam dengan air semalaman itu kita cuci dulu. Ini sudah saya cuci ya. Sekarang kita akan tutup. Okay, let it for so since I don't have palm sugar, I'm going to use brown sugar, and we're going to use salt and coconut milk, and this one as well. If you have pandan leaves, then you may use. If you like a ginger, you may use, but I don't want to use ginger. Nah, ini kalau ada daun pandan bagus ya. Kalau nggak ada daun pandan ya udah di skip aja. Kalau mau tambahin jahe juga oke, jadi nanti anget, tapi saya nggak mau pakai ini ya. Ini cuma garam, kacang merah, saya suka pakai kacang merah, kemudian ini santan, kemudian ini gula coklat. Harusnya pakai gula merah tapi nggak ada ya, yang ada aja. Oke. Nah, ini kalau misalnya terlalu banyak, if somehow works for you, you can put into plastic and put into freezer. Oke. Ini bisa dimasukkan di plastik per porsi, jadi nggak kebuang. Tadi keringkan jadi kumbu nantinya, or you can make it the remaining of porridge of green bean porridge, put into, make it dry, totally dry, and then put into flour. Then you can make kumbu. Okay, I'm going to sleep now. Udah malam ya, hampir jam 12. Okay, subuh nanti sekitar jam 2. Okay, so see you tomorrow. Sampai jumpa lagi ya besok. Good morning. Now we are going to better put here. We are going to boil until it becomes boiling, and then we use big fire first. Kita gunakan api besar dulu. After already boiling, then turn the fire into small and cover. This one I have to cover also. Jadi sampai dia mendidih, baru kita kecilkan apinya. Setelah itu udah kita tutup lagi, masak sampai dia benar-benar pecah kulitnya. So totally cook until your green bean becomes soft and blooming. Okay, already soft, ini udah oke ya, udah soft. Sekarang kita kasih this one, red bean, kacang es dikasih ya. You can put all there. If you use a fresh red bean, when you boil this red bean, don't throw water. But this one is since it's from can, so I throw the water because I don't want. Kalau dia pakai yang kacang es yang benar-benar apa namanya,
ngerebus sendiri. Yang air rebusan kacang es itu atau kacang merah itu jangan dibuang, tapi karena ini dari kaleng ya, jadi harus dibuang. Kalau saya, kalau mau digunakan silakan aja, cuma saya nggak mau. Nah, ini for coconut milk here, put just a bit of this one, so we will put on top of our porridge later. Jadi yang ini kita sisihkan sedikit untuk di atasnya. Nah, sekarang kita akan jerang, kita kasih semuanya lah. Oke. Again, put just small water. If you want to put ginger, you may. Don't forget, if you already somehow put this coconut, don't forget to stir all, and put a pinch of salt. Kasih garam sedikit. I forgot. Put also brown sugar. Kasih brown or palm sugar there. Okay. Not so much. Jangan terlalu banyak ya. Pokoknya nanti kemanisan. Cukupnya aja sedikit. Nah. Kalau misalnya ini kedikitan, bisa ditambahin air lagi ya. If the water is small, you can pour another water. Okay, like this. Don't forget to taste your porridge. Jangan lupa untuk diicip-icip udah pas belum manisnya, karena ini pakai brown sugar ya, because this I use brown sugar, so not so sweet. So you have if you want to make very sweet, then put lots, but I don't want to make too sweet, so just middle. Karena ini bukan gula merah, pakai gula coklat, jadi saya mau dia manisnya nggak kelewatan manisnya, jadi sedang aja manisnya. Dan jangan lupa diaduk-aduk. Meanwhile, we prepare for liquid on top of this porridge later. Ini ya. Nah, kita siapkan yang seperti ini. This coconut milk. Really coconut milk, because not thick, karena dia nggak kental ya. Nah, sekarang kalau dia pakai gula merah, dia benar-benar coklat. If you use palm sugar, your porridge will totally red brown. But this one, since I don't use palm sugar, we didn't have, so only brown sugar. Ya, besar merah deh. Ini bagus sekali merah. Jadi cari yang brown sugar yang benar-benar coklat, bukan pucat. So find brown sugar that really totally brown in color. Sambil aduk-aduk ini udah enak banget. Jadi ini bagus ya. Kalau jangan kemanisan. Oke, icip-icip. Pas, sedang manisnya pas. So for the sweetness is medium, is good, not too sweet. Okay, this one half teaspoon of corn flour. Ini kita siapkan setengah sendok teh maizena, tepung maizena, baru kita kasih 2 sendok makan air, 2 tablespoon of water. Ini untuk melarutkannya. Again, sedikit dulu ya. Nah, kalau sudah larut, we will boiling our coconut milk. Don't forget to give a bit of salt here. Jangan lupa kasih bukan sedikit aja garam. Okay. So this recipe is from my mom. Ini resepnya dari mama saya ya. Okay, here salt, just a bit. Jangan terlalu banyak. Aduk. It is good if you use a fresh coconut milk. This will be different.
But for overall I like my porridge. Meskipun gak terlalu coklat ya. Kalau mau terlalu coklat nanti kemanisan dan gak enak. Karena kita pakai brown sugar. Oke, kita aduk-aduk. Kalau dia sudah mendidih, baru kita masukkan larutan maizena ini. If already boiling, then we put this one corn flour that we already mixed with water 2 tablespoon. Nah, baru kita masukkan larutan maizena tadi kalau dia sudah mendidih ya. Just take a look if already thick, but not too thick. So the texture of this sauce for our porridge is not too thick and not too thin, just medium. Jadi tekstur dari saus untuk ini ya, untuk sebenarnya kayaknya nggak perlu saus lagi karena dia encer, karena nggak pakai gula merah, tapi nggak apa-apa. Nah ini kalau udah mendidih, cepet-cepet aduk-aduk kayak gini. Ayo diaduk, kita aduk. Ini ya, udah mendidih kan. Baru kita masukkan nanti larutan maizenanya. Jadi ini waktu penyajian taruh di piring, baru ditaburin, baru dituang yang larutan ini tadi. Nah ini udah oke banget. Don't forget when already cold you can put into refrigerator. Kalau masih nggak mau dimakan pada hari yang sama atau masih banyak ya, masukkan di freezer per porsi ya. Atau bisa dijadikan kumbu. Nah ini udah oke, already boiling. Then we put this one, this maizena corn flour, like that. Okay, you can use whisk. Pakai balon whisk ini oke ya. Nah ini kayaknya udah oke, lihat. Nah ini, dia jatuh. Jangan digunakan lagi kalau jatuh. Okay. So like that. After this I'm going to shower my plant. Ini udah oke, dah. Sekarang matikan. Ini teksturnya udah oke, ya. Dibiarin aja kayak gitu. Nah sekarang kita kembali ke, jangan sampai pecah santan kita ya. Pecah enggak ini? Ini sih enggak. Agak besarkan dikit apinya ya, jangan terlalu kecil. Ini makannya enak panas-panas. Kayaknya kalau terlalu lama saya rebusnya for green bean. Enak banget. Tapi kok campah ya? Kasih lagi lah. Jangan terlalu campah, nggak enak kalau terlalu campah. Give more for sugar. Because I cannot feel the sweet here. Yang terlalu campah bener, gak enak. Cip. Kayaknya udah oke. Nah ini baru pas. So it balance now. Dia enak sekali makan bubur ini ya. Ini bisa dikeringkan dan dijadikan kumbu. You can make it dry and put into flour that you already put water there, and then fry the salt, or you can bake that. Enak banget. Tunggu sampai gulanya larut dan udah. Okay, just wait. Okay, I think that's all. This is the sauce for my green and red bean porridge. Ini sausnya. Ini udah oke banget, udah mendidih, already boiling. Okay, I think that's all for today's recipe. So this is special recipe from my mom. Don't forget to subscribe, share, like, comment, and don't forget to press notification button so you never miss our update video.
Jadi jangan lupa untuk berlangganan, kemudian di-share, di-like, di-komen, dan ditekan tombol notifikasinya supaya kamu nggak ketinggalan video-video kami selanjutnya. That's Stretchy Russian Lovers. Sampai jumpa lagi Russian Lovers. Paka-paka. Okay. Oh, I already put sauce here. Going to eat this. Yum yum. It's very delicious. Long time I didn't eat this one. Usually my mom cook. Udah lama nggak makan bubur kacang hijau ya. Biasanya mama saya yang masak. Ini kalau pakai daun pandan enak banget. Tapi daun pandannya nggak ada. Oke. Manisnya pas. Oke. Sekarang saya akan lanjut makan. Oke, jangan lupa dicoba resepnya. Don't forget to try this recipe, okay? I'm going to continue my lunch. But after this, I'm going to eat another soup. Oke, saya akan lanjutkan makannya. Paka-paka.